Quelque chose ne va pas, petit homme? Je te demande pardon, mais j'ai la tête ailleurs. Si tu la ramènes ici, on pourrait peut-être en parler. J'ai fait une déclaration d'amour à une fille beaucoup plus âgée que moi. Et alors? Elle m'a rayonné. Pourquoi? Parce que tu l'as mal formulée? Non, parce que je n'ai pas su répondre à la question. Quelle question? Elle m'a dit, dis-moi d'abord ce que c'est que l'amour. Et je te dirai si tu as, oui ou non, le droit de me faire la cour. C'est absurde. On n'a pas besoin de savoir ce que c'est que la marche pour mettre un pied devant l'autre. C'est ce que je lui ai dit mot pour mot. Et qu'a-t-elle répondu? Elle m'a dit en effet, c'est comme ça que ça marche et c'est pour ça que ça ne marche pas. Elle est redoutable, ta petite femme. Comment s'appelle-t-elle? Je te le dirai quand tu me diras ce que c'est que l'amour. Ce n'est pas à moi de te le dire. Tu n'as même pas pris la peine de t'interroger toi-même. À quoi bon? Je sais que je ne sais pas. Tu en sais peut-être même plus que moi. Alors vas-y, creuse-toi un peu la tête. Je vais dire des banalités. Non, ne cherche pas à être original. Après tout, tu découvriras peut-être qu'il n'y a pas plus banal que l'amour. Tout ce qui me passe par la tête. Oui, tout ce qui te passe par la tête. Il n'y a pas plus beau que l'amour. Non, petit homme. Je ne crois pas que l'amour soit beau. Loin s'en faut. Quoi? Tu veux dire qu'il est laid? Il n'est ni beau ni laid. Il est entre les deux. Mais il n'y a rien entre les deux. Si, il y a le désir. L'amour ne possède pas le beau. Il ne fait que le désirer. Et pourquoi ne le possède-t-il pas? S'il venait à le posséder, il ne le désirerait plus. Car on ne désire que ce que l'on ne possède pas. Et ce que l'on possède, on ne le désire pas. C'est ça? Tout à fait. Parce que l'amour est désir. Et le désir est manque. C'est triste comme nature. Qu'est-ce qui est triste? D'avoir une attirance pour celle que tu n'as pas? Ou une répulsion pour celle que tu as? Je ne trouve pas ça bien ficelé ni justifié. Je vais te raconter une histoire et je te prie de ne la raconter à personne. On ne peut jurer de rien. Petit malin. Tu veux m'instrumentaliser pour conquérir ta bien-aimée. Je te le dirai après. Vas-y, accouche. Pour fêter la naissance d'Aphrodite, la déesse de la beauté, les dieux décidèrent d'un banquet d'anniversaire. Poros, qui signifie abondance en grec, était invité au banquet. C'est le fils de Zeus en personne. Il s'abreuva de nectar en abondance et s'enivra tant qu'après le repas, il eut quelque mal à soutenir la cadence. Il sortit dans le jardin pour marcher un peu et prendre l'air qui lui manquait. Et là, alourdi par l'ivresse, abasourdi par l'air du temps, il tomba de sommeil et s'endormit, comme un enfant. Devant les portes de cet Éden, Pénia, qui signifie pénurie en grec, s'apprêtait à ramasser les miettes, comme à l'accoutumée. C'est une mendiante, toujours là, toujours prête à faire feu de tout bois. Quand elle vit l'abondance endormie, presque à ses pieds, elle eut l'idée saugrenue d'avoir un enfant avec lui. Elle vint se reposer auprès de lui et fut l'instant d'après enceinte de lui. C'était l'occasion rêvée pour remédier à son dénuement. Elle l'a violé? C'est incroyable! L'amour sera l'enfant d'un viol! On ne s'emballe pas, jeune homme. Sinon, on va finir par accuser de viol tous les mariages de raison. J'attends toujours le mode d'emploi. Patience. Primo, l'amour a donc été conçu le jour
de la naissance d'Aphrodite, la déesse de la beauté, que les latins appellent Vénus. Ce qui explique les liens secrets entre désir et beauté. La beauté, toujours présente et toujours manquante. Tu veux dire beauté manquée, puisqu'il n'y a pas d'amour heureux. Ce n'est pas le bonheur qui manque à l'amant, c'est l'aimer. Et tant que l'aimer lui manquera, il ne cherchera rien d'autre qu'à combler ce manque. C'est un cercle vicieux. C'est un cercle amoureux, avec deux serpents qui se mordent la queue. Secondo, l'amour est donc l'enfant de la pénurie, de la peine. Il sera marqué à vie par ses disgracieuses qualités. C'est pourquoi il restera pauvre à tout jamais. Il est sans autre lit que la terre, sans autre toit que le ciel, sans autre lumière que le soleil, sans autre activité que la mendicité, sans autre vertu que la vanité. Il sera toujours dans le besoin. Sa définition, comme sa résolution, c'est le manque. Il est hideux, comme sa mère. Elle n'est peut-être pas belle, mais elle est sublime. Le jour est beau, la nuit est sublime. Tertio, l'amour est surtout le digne héritier de son père. Il est plein de ressources, ingénieux, vertueux, talentueux. Que dis-je? Il est enchanteur, magique, magicien. Sophiste ou philosophe? Les deux. Entre deux. Aucun des deux. Mortel et immortel à la fois. Il alterne. Il alterne sans arrêt le chaud et le froid. Dans le même jour, il est florissant et plein de vie, tant qu'il est dans l'abondance. Et puis tout d'un coup, il s'éteint. Il se dissout. Et s'anéantit. Il est maudit. Béni et maudit à la fois. L'amour peut consumer tout ce qu'il a eu tant de mal à gagner. De toute façon, il le perdra. Et il ne lui restera jamais rien. Alors dis-moi, comment elle s'appelle ta promise? Elle s'appelle Mère.